بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. بعد نقولوا بالكون تنا مكيسون النمو دان لا نا كيلاريا موباي محمد أني على دنكيلو مكيسون النمو دان لا ونياما ala la moli minnu ay kirkiri nyin kamma isekedo kulati ati ala fangaye katu man satallade koy ka fonya min dero man kana lillahi kana allah lah mo ni lota ala le ala fanan bitara loriyele andon ko hadithu li ay tandi nyamin fanan mode ite fansuti andila no ala la fenna katambi fenna e min farle andima mote kukela alay min diyata alay katambi kula ala ko yemin kaye bari ala ko kila nyima ko nyadi ako ala kayle ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil barna jongo doli bigiye woli ke fansuti an denna nin nafilo lela ko kolle fango kan ko nyima do e katu wala ke kan hanfu alay kanu nin ale kanu doron aka ke ko mu me beleti adungalon ko adama dingo jato ale o don to banko bullanda ko banko embine sen bina sen dire kan fana ko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra malda kalbondi banko le to andum bal murun la banko le kan andum bal fundin la fana ka banko do sinya kotenne woto adama dingo am nin kumu a jato mo don tor fengo lati kabo banko bulu and wo don tor fengo fay sey kullu ariya fi fenko fenki atondi don tor fengo don tor fen fo fereti ye fo moya sey ndi doron woya tinna woto balwo nyimu wukindin nati adama dingo ninga nato balwo kono asalon ko abe sey lale aketa nyawo nyama ko sukula do ka fo nyamin doron إنما الدنيا فون جاتو بكلكو كمنزل راكب تاملا على جيدلا أناخ عشيا ولا رندين وانا لنكم وجيت ولا دنوجي وهو في الصح طالع بعد سمن دا أبي بولي جلايتا وتو الدنيا متمدلا التي برتمدلا لميا لنكو مونيا تنولي تلجي نوميا لن dunia molu tengina lela no menna wono nginga keta no nyimati woto isalon ko ite mari be alla ne mole kono isalon ko ite mari be alla sori mole kono minno yalon ko mu kunyima kela leti woto bi nyong lungo mfama nkaramo nkulula mimu hatab sharif bojanti ale amin jiyo doya wolum ale ata ka dunia ka samba l'akhira bawo abota jele to anu muruna jele fanan mbela dan la fo ala se je siyo je taro so ne ndi abulu anu mbela dan la fanan ala se yam faye niya tara ku jawolle ke badan la asalafa ala nema bala atabbo jang anata le kom holu be nata nyamin ay diro ke diri nyala mi yalon ko mo jama ba man woke anata la keda kulur lati anata la keda fati anata la keda karamoti adunta ka alla silo yitandi nin silo mume bella kabirin tumo minna aya long ko saya wote bayla andum fenne babula nyanta kadile sila wo sila so fe dino silo minna ay wo silo tale ay fonnin kelke ateroti ay dindi wol ke abisi nyoti ay ke bal ke kullo nyoti ala ko mu mebe lo fondin kel kan ani dunte la danse dulal to ani dunte la sene dulal to ani dunte la nyoborin dulal to ani dunte la karambungulu kono ani dunte la kulli dulali to ala do ko katangine ta be dundim mol kono be duniya dawda
ni ato moy na be sirim molu teme talo na jamala fan muhatab bo janti aya fan maji aya la silo landi nyami alon ko kabirin aya kodi kabirin ali ala karfar fi mata kono jato murunta banko kan niyo tata kata adala man so kan barate hatab fon jato min muhatab ti wotuta na balwo kono le wotuta ala molu kono le wotuta ala sateto wotuta dunia fan mu mebe la kono nenga mol kilin koye na hatab la ko bu nyandi dole bige minni alon ko ila fahamuno do ya tabaga kon ka fo minni karannalu bari manke lonnalu ti e ko mo kulete min haramta mo man yanka hatab la lungo ka bunya mo man yanka la ko kin mani fe wo mo ko haramri walati bari wolmu karannal ti manke lonnal ti kadu tumo minne ka ko hatabuta wo haramta le e kana silo mo de kata modo lutalu kata wol warandi akamulun ko e mukarannal ti bari manke lonnati katu momi yalon ka yekulu momi yalon ka yekarandi momi yalon ka yetofoto hani fo ite se bankindiro kano domandin al-fatiha sorola itala hajo mu mebe nyanta kala minti wala mu kawo mali la ko kafo akana fa mu meke bari man sata la de maro kan ala na ta silo din tolla ntol mi yalon ko ntol hatab ntol mo ala su kono talibol ti min yalon ngulula lu ye fonyo e malla finna fe wo feni kika yendi ala le man sata la de maro kan ala nata baraka badin na barako mi yalon ko pura tela ko karolambe walla mi atina nengala ko sida silan dunia mu me be ka mayno sinya kilin wom barako ti mi yalon ko anyongo mansia bal nsafo ko tonya nyama anyongo ne man sotonna ma fonla ni atara wuluta damin dolu bige wol ko manyan kala ko kilimande bawo tolfe wom ko haramu ne walati ni atara sarati wala kata andu wala sutiyata kake bari ara nata silo den na mi yalon ko radio station o soto radio station o wobe o sate famano to wala do ko manke fendi foka tabla ko itandi woto nin kum bi dunia bel ka tabla ko magal atela ka bunya bi dunia bel ka tabla siare ke bi dunia bel ka lamoy wati kilinna kenya kilinna nyama mol min yalon ko ife a haramta le pour moy hatabla ko bunya wo molo e ka dolle bunya nyaabele ka dolle bunya min yalon ko wolo hani hatabni kala fasiyata wolati bar ni ajo be kala fahamru bali alomu kunim bali alomu kalam tar bali alomu wala yatino be kala bar hatabbo jang ale diro min ki ala ko manyan dan nan inna ko afata la ngandin kaka ala kuma wo fam few se badi ngon hakilo bulandi ko hatabbo yande ay sangi dan tan ne balwa siyo man siya ba ke sangi tilo la karola baro sangi dan tan kono ay sabatindiro ke londo lale ay sabatindiro ke alqur'ana karamala ay sabatindiro ke hadithu londo la ay sabatindiro ke moya la sabatu la fanan woto miala dan la fo ala se hatabu jo nyima la ay min parandi ala mo nyima li miala dan la fo ala se kola nyima lu tu hatabu koma min nusim fase warakatan bi hatabu fon jatoti anu ngal nako womange ku kolenti ala ya katu ala de akamin fo doron hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan kunyima jo amanyanka ke fenti fo kunyima doron woto niya tara hatabu fama pasano domandingo min babulu ayadi hatabu karamo mala karablai awakilita ayadingo chika ayadi amim hatabti pasano tatale bare hatab nim fennatale woto alamiya lon kay noro ke fay nyinke hat alam nor lati hanbi ka kola nyima lu tu hatab ningala dimbaya lu koma atab la dimbaya liye min seke afam wulu dingoliti min seke akoto mal dingoliti min seke ado mal dingoliti fo alase hatabiya anil londi barakama asa sabatindi kono ibe dunia dawda andum alase kando di fanan talibe filin walla ala talibo kono
isalon ko karamode e nyantale yala ko warandi kati ni mala ko warandi kata wandi karamol la ko warandi wala dal na doron wala simbe be ma be jari nyon wato la mo yin video je ise kul huwa karan isa al-fatiha suru karan yaqul huwallahu ahad karan yaqul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ya karan ya allahumma sallu lahu kayake hadiyo tibaraju min bi ya kere ya fu ala hadiye hatabbo janna ninnamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.